rumah panjai kitai. Ya selamat betemu baru peninga mayuh. Dah sedia kita ka ninga ka ba tusun 26 tu. Beliau ka disumpit kaban merawin nya tadi pen temia amat degil amat lalu enda lebuh ari puchung perawan. Nya ke enti sida iya tadi. Baru dua iku empeliau udah ulih sida iya tang enti siku nya kelabuh ku jaku ngumbai mati. Enda ga nya ngumbai nya agi idup. Enda ga nya gaya nya tadi tang pikap manah ba sapak dan perawan nya tadi. Nya alai lebuh ke nyumpit nama nya empeliau nya tadi dia ada empeliau ke sumpit siku da kaban merawin nya tadi. Lekat dian meh ba dan perawan dian ada manah orang empu ngimbit dan perawan nya enti labuh enda ga labuh. Nyadi ngi sida tiga ke bukai udah labuh magang empeliau ke sumpit sida. Nyadi benung le lengak merening ke utai ke atas kian dia meda empeliau nya tadi dia sida tekenyit ninga sala ukui datai ari kaki bukit batu datai din. Tenyu ba nya nya munyi sala udok nya ke baruh nuju sida iya. Nya merawin ngeduai iku kaban iya ke bukai nya tadi mai ngagai Udok ke memunyi nya tadi tang kaban iya nya tadi madah ka lema lembau laban iya enggai malu nadai utai ulih duai. Nya alai iya enggai mindah ari nya. Kira iya nya tadi mindah enda mindah pa udah mempeliau nya labuh pia ku iya. Alai meh kita ngagai ukui. Aku tu nya agi nganti enda lama ka jelu peliau nya tak labuh. Pelaba aku ti iya nyudah mati endar. Ka labuh iya lagi. Lagi aku nya nitih ka kita tiga bai aku nemu jalai nitih ka kita. Pia ku tudah tuai. Nadai kumbau enggau enggau meh bakih ti pia ku merawin nyawa dia. Udah nya sida tiga lalu sama nanchang kaki enggau jari empeliau digaga sida iya baka ribis. Baka ribis ma kitai deh. Udah nya lalu dipelawik ke belakang lalu dema sida iya ngambi ke nyamai dibai nitih ke ukui ke nyalak nya tadi. Benung sida tiga agi kiruh melawik ka empeliau nya ngagai belakang dia deh utai ke resalak ukui nya telalu belanda mari atas lalu ngerimbas sida dia peda kenu tepanjai singkang. Aaa sida sebuat sama baka bengap meda utai ke gagai ukui nya tadi. Utai ke belanda nya nengah tengan bukit ari baruh sida ke bediri dia kira bisi sepuluh depa pia meh. Ari sida ke bediri nya tadi. Nyadi bala ukui ke nyalak agi jauh dudi da belakang din. Dipelaba ke engka te nadai meda utai ke disalak sida iya ukui lima nya tadi semina mau aja da. Nya alai nyawa sida munyi tadak laban nya mau utai ke rari nya tadi. Tu nadai tentu balat kejah utai ke belanda nya dinga sida. Sekali meh sida merening ngagai tunga munyi utai ke belanda nya tadi. Dia sida iya meda utai ke belanda rari nya tadi tak burak weh. Nyu bekilat bulu iya. Peda jauh tak baka kijang kijang. Ka ngumbai nya kijang engka ukai ga laban bulu kijang tu dah nadai kala burak dah. Nyelai sida sebuat dia sama merening pangan diri. Bah aram kitai gagai jelu nya ku Merawin. Nyelai iya perlu belanda sambil ngema empeliau ke engkabit ba belakang nya tadi. Kaban iya dua iku ke sama bulih empeliau mega lalu nitih ke iya ari belakang. Nyadi tudah siku nyin tadi agi lenga-lenga merening peliau ke ba puchuk emperawan din. Kemaya enda meh nya labuh nih. Nyadi tudah siku nya tadi nya meh merawin enggau kaban iya ke bukai ne tadi nya udah nitih ka utai ke memunyi ke resalak bala udok nya tadi. Nyunggai nama nya tak ngai nyadi tentu tegar belama nama nya belanda sida tiga tu tadi laban nya ribat nya mah utai empeliau nya ke dema sida iya ba belakang sida iya dia deh. Nama deh belanda meh merawin enggau kaban iya dua iku nya tadi nitih ke jelu ke depeda Sida nya tadi kijang ko jaku ke rari disalak udok nya tadi. Nyadi jelu nya amat da peda amat enda. Bisi ga gamal iya lebuh udah jauh. Iya baka ke bisi ngetu tak baka ke nganti merawin enggau bala iya. Nyadi jelu nya tadi weh belanda ngili ke ai ibau. Tak nebing sungai Ibau ba hari-hari. Udok ke nyalak nya ari belakang. Ama nya nyalak, ama nya enda. Au nyau ke puas iya ke rari tadi jelu nya deh. Nyadi udah nya tadi rari belama tudah tuai nyadi udok ke nyalak nya tadi jauh belakang. Nyau ke lama nya tadi nyau ke puas iya ke rari belanda dia deh. Jelu nya tadi lalu rembus ba tiku Sungai Ibau. Tiku sungai nya dia tajam endar. Nyau baka ke pulai kulu baru pengerarat ai Sungai Ibau nya tadi ba tiku nya. Bisi lubok dia tu mas iya pemesai datai iya ba tiku tauka tanjung tajam nya tadi dia deh jelu nya terlalu tepagang dia iya nih. Ka iya terjun nyemerai ke seberai ke lubok nya ga besai sereta dalam. Ka iya nikal tauka ngili ke sungai bau nya iya tentu besatup enggau merawin enggau kaban iya ke dua iku ne tadi ke benung segap segap belanda hari hari nitih ke iya ari belakang. Enda lama de nya tadi dia deh merawin laban ketegar agi lalu datai dulu iya. Lebuh iya merening ngagai ujung tiku tanjung nya Ke enda salah-salah baka tiku siku kitai mensia deh. Dia merawin meda jelu ke ngagai sida sala udok nya tadi tak kijang rana-rana doi. Au. Semina bulu iya ke burak bekilat. Nyadi merawin reng ngetu iya tak tegenung iya meda kijang nya. Sekali lebuh kijang nya malik ngagai iya. Dia iya meda kijang nya tak Bisi siti aja tanduk. Tak chuchuit aba tengah-tengah kening iya. Nyau temati ku tu merawin meda kijang nya tadi. Kaban iya dua iku ke entudi ari belakang pen datai mega. Datai dia seduai nya pen sama tegenung nyunat pansut ke jaku. Nyadi kijang nya tadi Ama malik ngagai sida, ama merening ke seberai kin ka. Tak baka ke deka terjun nyemerai kijang nya tadi. Da peda, da perati ke sida iya. Udok ke nitih ari belakang pan nyu datai ga. Nyangka iya nya meda udok nya tadi nyu datai ke iya nya mayuh dia deh kijang nya. Nyangka nyu nadai jalai bukai kena iya ngerari kediri ngidup ke seput jara. Iya perlu mekecit lalu terjun ke lubok kian nih kijang nya tadi. Bah lapa seduai jugau aram meh titih ka kijang nya ku Merawin weh madah ke pangan iya dua iku nya tadi. Nya alai sida perlu belanda penu ngagai endur kijang iya ke terjun nya tadi ngagai lubok kian. Pama ke pengerinjan utai nya dia dua enda tentu nyamai nurun ke baruh ke. Dia sida iya meda kijang nya sigi udah ba tengah-tengah lubok din mansang nyemerai ngagai tebing seberai. Huh. Anang kitai nyemerai nengah lubok nya. Manah kitai nya ari ulu nya. Mimit agi sungai nya da semerai kitai. Ku siku ari kaban Merawin ai meda utai baka nya sida tiga palu belanda ngelih ari ulu iya nya ari ulu lubok ke alai kijang nya meraka ke nama nya sungai ke seberai kin. Anak anak chechamang sida tiga perlu merunus muai diri empu nih ngagai uhh tebing ai kin datai ba baruh lalu terjun ke ai ba ai sungai bau nya tadi. Lalu nyemerai ke seberai sungai bau ba senentang nya bisi genting mimit ari ulu lubok nya deh. Nyadi udok lima iku nya tadi lalu beketepur muai diri ke ai nitih ke kijang nya. Nya alai sida sebuat pen baru berengkah nyemerai tang kijang nya udah din udah nyungah niki ba tebing seberai nyin. Bala tudah udok weh agi uhh betekapul ba tengah-tengah lubok nyemerai nitih ka kijang ku jaku. Uhh nyadi diatu kitai ngenang tudah kaban merawin iya ke agi lelengak merening ngagai puchok emperawan kian weh nganti empeliau ke disumpit inya labuh ku ati iya din. Nyau pedis diri pegu iya dibai merening ke atas lalu enda ga empeliau nya labuh. Ka iya ninggal ka empeliau nya sayau ga ati iya enggai ke tak labuh lagi. Ka iya nganti ni pengelama alai empeliau nya labuh ga enti iya nganti. Nyadi ngimbai batang perawan nya tadi bisi pun tawa sekayu. Pama pemesai batang entawa nya kira ke enda entu besabung jari kitai makap iya. Nyangka iya enda liat agi ati kini dia iya lalu magau entawa nya deka niki empeliau nya ke atas kin. Laban bansa peketan tu endang Orang ke sigi mayuh landik niki deh. Dia tudah tuai enta enda berasai makap batang tawa nya iya perlu nyau niki ke atas sikit engke. Au laban munyi ke ku tadi deh bala beketan tu sigi orang landik niki. Iya perlu datai ba puchuk entawa nya tadi. Iya lalu empekang ngagai dan perawan ke alai empeliau nya lekat. Tang baru deka ngindik kaki iya ngagai dan perawan nya tadi. Dia deh empeliau nya terlalu melilai lalu labuh ke baruh nih. Ninga ti nyau berentum ninggang bandir perawan nya. Eeh tak meruan aku amat menua nya deh. Tenemu deh nya baka nya. Ka labuh. Kapa aku ka kiruh niki ni ngulih ke diri nya tadi. Pia ku turun tuai mutap diri di puchuk kayu din. Agi sesengah merap dan perawan sambil ngetu. Laban udah lelak dibai niki ari baruh tadi. Kira seput turun tuai tadi nyulam tang mimit dia iya pa lalu empe. Kang baru ngagai dan tawa ke tengah iya mansang tadi dah. Nya alai iya perlu nurun mega guai ke baruh. Datai da baruh iya lalu nyengkidang peliau nya lalu udah nya lalu ngebu kediri nitih ke merawin enggau kaban iya dua iku ke udah lama udah nyau. Laban tulang ka agi lelak sereta dumba ke nyelapar dia deh tudah tuai tadi. Nyau enda tentu iga nama nya enda tentu tegar iga tu tuai bejalai wai tu nyu iya ke balat agi nyu sengah sengah iya nya tadi dah. Nyadi bekau sida ke nitih ke jelu ke salak udok nya tadi pan amat temu amat enda. Eee nadai aku ulih nitih ke sida nya manah aku tu terus pulai dulu. Ni ku sida iya meh nitih ku ukui nya. Pia ku iya bejaku kediri. Udah nya iya perlu nyidi bekau sida ke mansang pagi nya tadi. Mulai kediri ngagai rumah sida iya mai bangkai jelu empeliau iya ke baru udah labuh nya tadi. Aaa datai iya di rumah dia orang punya begau meda iya nya ngema empeliau ke ulih iya nya tadi. Meda iya datai dia Jawa lalu ngandak ngagai iya. Bah, ni sida bakih merawin dah? Ku Jawa. Eh, nadai aku tu nemu. Aku tu dudi tadi enda begulai enggau sida tiga. Ku iya nyaut. Agi seseput bekau ke lelak ngeruntu pulai ari dalam kampung. Bah, kati nuan tau enda begulai enggau sida deh? Ku Jawa ke nanya iya. Nya meh panjai cherita nya. Lagi aku nusi ke dik. Ka makai dulu aku tu. Nyu asai ke dikeramak perut tu lapar amat. Ku iya nimbal Jawa. Ninga iya madah kediri nya lapar amat enda ke Jawa tu ngachau iya agi. Jalai sida pan lalu ngidup ke api dikena nunu empeliau iya ke ulih iya nya tadi. Iya nyadi diatu kitai nya nikal baru ngenang bala sida tingang ke begulai enggau sida ensali kandau sereta enggau sida bukai ke ngipa jelu dia ke udah didinga sida serap disalak udok nya tadi. Kepuas sida ke gegining merening ngagai tunga munyi nya tadi dia sida tak meda Siku jelu baka kijang-kijang dipeda jauh. Tang pansut ari dalam babas repa nya tadi lalu bendar nama nya iya nya niki ngagai munggu iya ke alai sida bediri nya tadi. Iya meh kijang nya datai ba tengan bukit. Dia iya lalu ngenung laban iya tepeda ke orang nya mayuh amat berintai ba jalai nya ba muai dia. Ka nikal ke belakang baru munyi salak udok ke nitih ari belakang ga nyau semak sesemak. Apo jelu nama nya nama gamal nya tak baka gamal kijang tang bulu nya tak bekilat burak ku Tingang nanya sida iya. Kijang nya ku bala bukai nyaut. Bala Iban nadai memunyi siku. Meda kijang nya kira ke udah tepekul laban sida ke berintai dia tadi. Dia sida sebuah lalu nguji beramat ke iya lalu deka nangkap kijang nya. Wang munuh iya kitai. Sayau amat aku meda kijang nya. Tangkap kitai enda idup, ku Tingang madah ke sida weh. Udah nya sida perlu belubah-lubah nguji deka ngelulung kijang nya ke agi tenjik-tenjik dia tadi. Baka ke deka belanda rari. Maya nya Merawin enggau bala iya pan datai mega ari belakang enggau uduk-uduk ke agi mengkang nyalak. Au. Peda kenu merawin enggau bala iya nya tadi. Agi bekeringkuh bema jelu empeliau ke ulih sida nyumpit. Aaa merawin laban iya ke dua iku sama tekenyit lebuh iya peda ke bala tingang enggau bala bukai ke deka beramat ke keja nya tadi. Apu deh nya makai merawin. Au kami meto kijang nya salah udok kami nya din dulu sungai ibau din nya. Ukui nyala nya ku saut Merawin. Bah leka ke dulu meh jelu ke dema kita nya kita agi sama nangkap kijang nya ku Tingang bejako. Udah nya Merawin enggau kaban iya dua iku nya tadi lalu ngingkas ka empeliau ke ari belakang sida tiga. Lalu dengkah betanah dia udah nya sida perlu beramat ke kijang nya. Ensali lalu malik ngagai anak iya Lansam. Dom, uji deh ngiga wi batu tauka wi anak deh kira ke meniga depa. Gaga sengkerung ba ujung iya udah nya, ku Ensali madah ke anak iya Lansam. Iya lalu muka sentagai duku iya ari punggung lalu nyua ke nya ngagai Lansam kena iya mantap ui. Lansam perlu belanda nika ke belakang lalu tama ke dalam babas. Lansi tu laban ke baru ngangkat diri bujang tu ai. Endang sikar amat iya nya. Bala orang ke indu indu enggau sida ke nembiak pan sama bela begau deka beramat ke kijang nya tadi. Oh makin lama makin semak semak kijang nya ari sida iya. Tingang nya enda liat ga ati meda kijang nya bisi tanduk tunggal manah amat. Iya enda nyangka nama nya tadi. Nya kira ke enda enda tan agi meh iya nya. Bisi endar ati iya nya ka nangkap kijang nya deh. Udah nya tadi lalu ngeruntu belanda ke mua deka merekuh ke kijang nya tingang tadi. Chukup penyemak ko ati iya perlu merichuk nangkap kaki kijang sepiak. Sepiak aja ulih tangkap iya. Tang lalu enda ulih tan ke iya laban kaki kijang nya tadi licin amat. Belanda kijang nya ari nya lalu nuju muan tigar aaa muan tayar. Kai tigar tayar. Iya ke benung reramang. Meda kijang nya tebelanda nuju iya. Aka sedia orang empu ka nangkap keja nya. Entayar ke benung reramang nya tadi deh enda sigi arap ati iya meda keja nya tenujuk ke iya. Nya alai entayar pan lalu merekuh ke rekung keja nya sepi licin amat weh asai ke dunsut enggau minyak. Tambah mega, lengan enggau berang iya nya bedau tentu gerai ga. Udah ke diperekuhka ular belalang suba. Agi ingat kita? Nya alai kijang nya pan lalu ngelichut ari tangkap iya. Enda ulih tangkap entayar nya tadi. Nyadi bala sida bukai pan nyu pechah beramatka kijang nya tadi. Laban iya ke udah dikelingi orang dia dikijang nya. Nyokin kitu ke belanda ngerari kediri. Rari ngagai endur siti bisi ku orang. Rari ngagai endur siti bisi ku orang ipak iya udah nya nyi. Laban iya ke nyu chukup dikelulung orang dia. Tangkap siku enda ulih, tangkap siku enda ulih. Tang lichut magang jari sida iya tak lichin kijang nya weh. Uhh Uji giga rutan kena nyintak kereja nya, ku Tingang bejaku. Nya alai sekeda ari sida perlu begiga ke wi ke dalam kampung ke kin ke kena nyintak kereja nya tadi. Tang lansam benung kiruh ngaga amba ngena wi batu iya ke udah uhh dipantap inya tadi. Nya meh ku jerita weh. Naka mendar-mendar sida iya deka nangkap keja nya. Tang meh nadai siku sida iya ulih masung iya taja pan iya nya ulih tangkap ukai ne ulih tangkap ulih tangkap tang meh ngelichut belama enda ulih pasung sida iya. Nya alai keja nya pen tak baka ke deka beduan sida iya sereta baka ke deka nguji sida iya ga. Iya nya tadi nyau baka ke enda tentu deka ngerari kediri. Tang meta merejuk ke iya merejuk ke iya ke iya nya tadi baka ke mai sida iya betundi keja nya tadi. Nya meh ku nyerita duai nya abis rajai sida kedua dibai teterap tetingkap Au deka masung keja nya tadi. Ulih ulih tangkap ukai enda ulih tang meh nya nama nya tadi semina ulih tangkap tang meh iya nya lalu enda ulih perekuh ke sida barang kelalu licin. Anyau ke pepuas iya ke bepusin pusin ba tengah sida dia tadi keja nya perlu belanda nuju muan sali seruai kandau lalu nyelepak ensera ke seduai. Meda utai baka nya dia sali seruai kandau perlu sama sama merichuk deka nangkap kijang nya. Jari seduai iya sama tepegai kaki belakang iya nya meh seduai tadi deka merekuh ke kijang nya lalu deka ngerebah ke iya. Anang ke ulih perekuh tauka ulih rebah ke seruai iya. Nyu ngasuh kijang nya nyu mengkanjung nih. Nyepi kijang nya tadi nyu mengkanjung dia jari ensali ke ngelechut ari belakang kijang nya tadi lalu tejapai ke iko iya. Asai ke ulih mula iya. Sepi udah nya tadi nyut kerecut jari iya enda enda tetan ke kijang nya. Kijang nya pun lalu merejuk meraka sida iya ke agi bekesipa dia. Kijang nya pun lalu belanda masuk dalam kampung. Nya bala mayuh perlu beterudus deka nitih ke iya. Ensali seduai kandau tu tadi wai agi seseput. Nya alai seduai iya tadi. Nyau sama ngenung udah nya. Sama enda ibuh enggau orang ke nitih ke kereja nya ke dalam kampung kin. Dia ensali tak ngasai ke tapak iya asai ke bisi utai kena genggam iya. Lebuh iya meda utai nya udah nyadi iya meda jari iya tak bisi bulu iku kijang da pegai iya tadi. Peda iya manah amat oi. Tenyu perenching burak. Bulu iku kijang nya oh bisi ulih tangkap iya ngena jari iya tadi apu lalu guai nyelit ke nya ba sinta sirat iya. Laban iya enggai enggai ke kandau nya meda deh. Nya alai belanda meh kijang nya tadi dalam kampung kin. Enda mega tentu laju ega bala sa merawin enggau tingang sereta enggau mayuh bala bukai nya sama agi nguji deka ngagai kijang nya tadi. Nyadi udok lima iku laban ke nyangka nya meda mensia bangat mayuh beramat ke kijang nya tadi lalu enda begau agi nih nyala kijang nya. Sida lima nya tadi sama udah sesengah ngetu ba endur bukai. Iya nya alai nyau pulai baru ngagai kija nya tadi. Iya ke belanda ditih ke bala mayuh ari belakang nya tadi. Tena meh mukai lalu nuju tudah lansam iya ke agi ke kachau ngadu ke simpul ama rutan iya. Meda kereja nya te nyau ke gunu datai nuju ke iya dia deh lansam lalu nanchang ke ujung rutan wi batu nya tadi ngagai pun kayu. Iya empu lalu megai amba nya belalai semak pun kayu sekayu laban iya deka nyintak kereja nya. Enti iya mansa iya dia. Ya akai nyau seput-seput aku nemu kita uhh taja pan aku nya tadi seput-seput aku nya terima kasih rindu laban kita nya pan lalu nama nya kira ke baka kijang tu meh kita nya enggai rari kita nya dah iya. Nyadi ani irau ka nangkan ke tu ila tusun ke 27 kitai betemu baru au. Terima kasih. Bye bye. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. belamai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerengkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampai rita jaga petara raja selam peta ini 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 anang saban nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.